Mae un yn weldiwr, un yn bobydd, un yn reolwr siop, un yn gweithiwr cyngor ond heno. Nhw yw Calansho! Croeso raglen, boys. Chi'n iawn? Diolch. OK, pun yw pun. Pwy ti? Rhys, dwi a fi di'r pobydd. Right, OK. Iwan, gweithio yn y cyngor. Dyl, Wilder. Dave, shop manager. OK, right. Heno chi yw Calansho, fel ych chi'n gweud. Pryd a sut dechreuwch chi, boys? Nath ni gychwyn, fel ydyn ni wan, lle rhyw ddwy flynedd nôl. Okay. A dyn ni fod yn cilydd ers dipyn cyn hynny, lle ond nath Dave yn mynd â ni rhyw ddwy flynedd nôl. Ac ers hynny, dyn ni fod reit brysur o gigs ag yn y blaen, lle. Okay. Ond, ie, yeah, rhyw ddwy flynedd. Cyn i Dave ddechrau, beth oedd enw chi? O, enw gwahanol, grŵp gwahanol? Deadline. Deadline, deadline o'r enw grŵp. Yeah. Yeah. Mae'n yn iawn. A fi'n like sui generis. Ie. Yeah. Be? A nawr... A nawr drwg, oce. Cadig tywyll. A nawr Calansho. Pam Calansho? Yeah, lot gwell. Beth yw wastad Calansho? Ti eisiau dweud o? Blodyn ydi o. A nathen ni newid y geiriau dibyn bach i fod yn mwy psychedelic. Oce. Okay. A nawr chi di blygiro. Sorry. Oh, no, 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 bandweddol newydd, os lai siarad i ddechrau, na i fynd nôl, chi'n bandweddol newydd, os nag os rhywun wedi clywed eich sŵn, sut sŵn sy'n yr Calansho? Wel, dyma mod, da ni wedi Radiohead, nice. Sabian, yeah. Cyrff. Dyn ni gyd o dylanwadau gwahanol, felly, dyn dwi'n meddwl bod o'i gyd o dati gilydd i'r sŵn, dyn ni'n drio greu, lle mae pob fod rhyw fath o dylanwadau gwahanol. Felly, rhyw sŵn unigryw gobeithio. Ie, yeah, oce, okay, wel gen i glywed nes man. Chi wedi bod yn gweithio gyda David Wrench, sy'n gyfrifol am, wel, cynhyrchu Eros, Childs a Radio Lux. Oedd hwnna brofiad dda? Do, nath o recordio ni live demo. Ie. Yeah. A da ni'n gobeithio mynd yn ôl yna i wneud CD o'n lli. Oce. Okay. Recordio can a gobeithio rhyddhau o ar... A hefyd... ..chwarae ar Radio Cymru yn rhywbeth. Oce, chi wedi bod yn gweithio hefyd gyda Brian Hatt. Oedd yn gyfrifol am sŵn y Stones, The Shadows a Tina Turner. Yeah. Sut brofiad oedd hwnna? Da, Brian, boi da, ti'n gwybod beth mae'n neud, gwybod yn union sydd fydda sŵn, da ni isio. A Beatles fyddi. A be? Oedd efo Beatles. Cool. Da ni ffwyd da, mae'n deud mewn briliant. Sorry, mae'r props di rhoi cynnyrch o'r pop di fan hyn, ie? Ti'n ath rhain? Ie, ond rydych yn well gyna. Dwi'n meddwl beth digwydd yn ôl. Diolch i'r props am slip o'n y fewn, ie, os yna CD mas yn gloi o'n boys, bwriad rhyddhau CD? Diwedd mis Mawr, ffeithiau, yeah. Dechrau Brill, dwi'n meddwl. Okay, os yna wefan fyd? O'n gwbl? MySpace, di gwrdd. MySpace Calansho. MySpace Calansho. Yeah, yeah. Mae'n gweithiau, mae'r cyfeiriad wedi bod. Na ni te. Edrych mlaen i glywed Calansho yn ffordd. Am y tro, Calansho! Yeah!